Munisípiu Aileu sei tau prioridade ba ema ho defisiénsia, nune'e iha tinan 2025 sei rekruta funsionáriu ida liuhusi Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun para bele atende maluk ho defisiénsia sira. Prezidente Autoridade Munisípiu, João Bosco dos Santos, ba jornalista Televizaun Timor Post, segunda-feira, loron 9 fulan Dezembru tinan ne'e, iha salaun administrasaun Munisípiu Aileu. Durante ne'e, nia parte preokupa tebes ho kondisaun ema ho defisiénsia, no agradese tanba ohin loron bele realiza programa talk show ida-ne'e, hodi bele hatene kle'an kona-ba sira-nia preokupasaun no problema ne'ebé mak sira enfrenta. Tanba durante ne'e, nia seidauk hetan dadus ne'ebé fiksu kona-ba ema ho defisiénsia iha Munisípiu Aileu laran, i ema balun uza maluk defisiénsia sira-nia naran hatama proposta hodi hetan apoiu husi governu. Atu evita hahalok hirak ne'e, nia husu ba maluk defisiénsia sira tenke kria sira-nia organizasaun ida para bele organizadu no governu lokál bele hetan dadus kompletu kona-ba ema ho defisiénsia. Maibé governu lokál iha ona planu iha tinan 2025 sei foti Aileu oan ida husi Ministériu Solidariedade Sosiál, hodi bele mai sai xefe departamentu para atende de'it ba ema defisiénsia sira. Sente ida-ne'e durante ha'u preokupa duni, maibé agradese, foin loron hira liubá, koordenadór maiór parte, durante ne'e ha'u buka duni atu hatene, atu identifika defisiente munisípiu Aileu, mas ha'u la iha dadus fiksu. Tanba sá de'it governu labele atende buat hotu, maibé se ha'u iha dadus ida fiksu, ha'u bele ajuda ba parseiru sira hotu. Maibé ha'u tenke iha dadus. Sira la ajuda barak, mas ha'u tenta para ajuda sira uitoan-uitoan, i ha'u-nia ezijénsia mak ne'e, ha'u husu ba koordenadór atu haree took orienta, ha'u hakarak sira kria mak ne'e organizasaun ida, para ha'u bele koñese sira, i nia buat hotu ha'u husu sira-nia organizasaun. Ha'u presiza ema ida-ne'e, ba tau ida-ne'e, ha'u presiza ema ne'e, para sira mak fó mai. Se ha'u mak fó de'it, ha'u husu ba xefe suku, ha'u husu ba suku ida, às vezes nia ha'u-nia família de'it mai. Entaun konflitu interese ne'e iha, nu'udar ha'u hakarak liuhusi organizasaun ida para sira mak nomeia sira-nia ema ne'e mai, atu sai sira. I ohin ha'u dehan ba koordenadór, koordenadór dehan ona. 2025, ha'u sei hakarak foti fali ema Ministériu Solidariedade ne'ebé iha ema Aileu ona duni, ha'u lori nia ba sai xefe departamentu ida para atende de'it ba ema defisiente iha Aileu. Ha'u sei halo ida-ne'e iha 2025. Obrigadu, sin. Ida-ne'e, ha'u la dehan ema hotu, maibé buat ne'e sempre akontese. Tanba ema hotu-hotu la hatene. Agora, saida maka ita tenta atu halo? Presiza ita kooperasaun mak di'ak. Ita kooperasaun, solidariedade, ha'u-nia diresaun malu, atu formasaun ka diseminasaun sira importante para ita hato'o ba ita-nia komunidade. I labele dala ida de'it. Mungkin fulan rua, fulan tolu ita halo dala ida. Atu nune'e bele muda sira-nia hanoin, sira-nia hanoin. Maibé ha'u la gaba bisa Aileu seidauk akontese. Seidauk akontese, iha dúvida, só ha'u dehan katak ami ema bulak ida rua iha, mas ita orienta katak se durante sira la halo buat ida, ita la halo. Mas ita preokupa oinsá mak ita tenta atu kria fatin ruma ba sira, ita koloka sira. Ita tau sira. Agora sei la'o, mas grasas a Deus, durante ne'e sira na'in-tolu na'in-haat, mas sira la book buat ida, sira toba-toba hela de'it, nia la'o mas ema la book nia, grasas a Deus, maibé hanesan governu lokál, ita preokupa nafatin. Preokupa nafatin, oinsá mak atu asegura sira, só ha'u dehan, karik nia la bit, la iha liuliu, maibé tenke kria kondisaun ba tau nia fatin, às vezes governu bele fó netik buat ruma sira, fó hahán, fó foos ka, ou fulan ida fó netik osan uitoan ba nia para nia bele atende, nia família bele atende nia. I sira seluk ne'ebé ke tuir formasaun, ita tenta atu saida mak bele hanesan mós buat ne'ebé ke nia iha koñesimentu. Ita bele halo de'it, bele halo difisil. Ita bele fó mós, nia bele kaer kareta. Tanba ohin loron, kareta ema ida ain de'it bele sama kareta. Bele la'o. Se komputer mós nia ain mak aat, nia bele komputer. Entaun, direitu ne'e hanesan ne'e. Direitu ne'e. Maibé ita hakarak liuhusi organizasaun ne'e para organizadu. Organizadu, buat hotu ita husu ba sira. I ha'u lakohi individuál, ha'u la. Tanba ohin ha'u dehan. Ha'u hakarak liuhusi, tenke organizadu, i sira mak hato'o rekomenda mai. Organizasaun defisiente, ami ema, ami prepara ema hanesan ne'e, ema hanesan ne'e, se bele hanesan ne'e. Autoridade hato'o, i sira. Iha, ha'u hatene, ida informasaun de'it, maibé ha'u la sai faktus, mas informasaun ha'u simu. Katak às vezes sira husu direta ba NGO sira, sira defisiente hanesan ne'e. Husu direta ba Ministériu Solidariedade, lori fó, lori ba ne'e. Maibé, às vezes, ema seluk mak uza defisiente nia naran, i buat ne'e la to'o ba sira. Entaun ha'u lakohi ida-ne'e. Ha'u hakarak liuhusi organizasaun ida para hakarak buat sira hanesan ne'e konsentra organizasaun. Nia mak iha dadus. Terus, oh, ba ha'u-nia ema iha suku ida-ne'e hanesan ne'e, hanesan ne'e, presiza buat ne'e, buat ne'e. Entaun buat ne'e bele to'o. Mas se ema ruma suku, ba xefe suku asina, ba ema fó. Xefe suku kuandu asina ona, ba NGO mós fó, Ministériu mós fó. Mas buat ne'e to'o duni ka la to'o. Mas liuhusi organizasaun buat ne'e to'o la to'o, ha'u ezije ba organizasaun. I ha'u tenke hetan koñesimentu lai. Buat ne'e ha'u hetan informasaun katak buat ne'e to'o. Fahe ba to'o duni ka lae. To'o duni, buat ne'e la to'o, fahe duni mak la to'o, oke, ita buat seluk. Bisa tau buat ne'e ba iha, mas ba halai fali ba iha, mas seluk, la'ós efisiente. Ida-ne'e mak ita hakarak. Oinsá mak ita bele koopera malu di'ak liután, atu nune'e buat hotu bele la'o. Maske la barak, ita tenta para uitoan-uitoan bele la'o. Husi Aileu, Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.